Ta principia recibió aplicación al Western Mindanao State University o WIMSU para del Law School Aptitude Test o LSAT. Ang según con attorney Eduardo Sanson din del WIMSU College of Law, requerimiento el LSAT antes a la escuela puede admitir con un aplicante que estudia abogacía. Tiene kita ahora katalama law school admission test, no? Taman invite kita con todo quien tiene ambición o intención que estudia abogacía aquí kanaton, barato lang el tuition, no? Hindi to grande ni sita gasta, pero tiene kita LSAT, ah? El schedule del LSAT ara May 22. At any time between now and May 22, they can already go to the testing and evaluation center of the WIMSU na kostaw lang sa del College of Law and ustedes mira con el director para pwede ustedes man apply. Mientras tanto, un estudiante del College of Law y un abogado yamantap na Sharia Bar Examination sa dal el Corte Suprema del enero. Esta semana lang ya se sale el resulta del Corte Suprema con el resulta del Sharia Bar Examinations. Na este año, tiene kita ya pasa allí y tiene dos biluk top notcher, no? Uno allí aquel diaton lawyer si attorney Muisa Elang, tali si ele na Regional Trial Court as clerk of court ali na Hall of Justice. Pati uno aquel si Aisha Kunting. Estudyante siya aquí, number 3 and number 6 sila respectively, no? Pero si sabi to, si Mel Sadain number 1 si, na Sharia Bar. Mientras tanto, te espera también el WIMSU College of Law con el resulta del Bar Examination sa dal el Corte Suprema del otro año. Asegun con Dean Sanson, posible na primer semana na Mayo. Sabi si Ken Ken ya gradua na abogacía na WIMSU, ya pasa na 2015 Bar Examinations. Gilbert Manuel, Dateline Zamboanga.